Abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, khăp ing ah, kơ tơlơi mơi mơđung, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui anai. Mơi bưp lŏm ta kơ tơlơi phun đăp amăng tơlơi mă tơlơi pơhing, laih dơ̆ng, mơi hmâo lu mơnuih kơ tơlơi tơña kơ bruă, laih dơ̆ng kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar adih, dŏ čar anai. Tăp năng pơmưč hĭ dăng ta pô ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn anai kơ mơi dŏ anih anai lĕ anŭn ta ƀuh lŏm ta yơh. Tơlơi arăng ñik ñak, mưč mač kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua kơ ñu hil lĕ. Yuan ih thâo laih, ñu kiăng ngă kơ ta, ñu ƀu hmâo ngă kơ ñu pô ôh. Ñu brơi pơdrăng Đêga ta pô, ngă ta pô mơ̆n. Ih ƀuh ñu ngă. Tơdah ñu kiăng mă mơnŭ, mă wăt, ñu khŏm mă čin wăt mơ̆n. Ngă snăk, ñu plư mă gŏp kơdơ̆ng. Ñu mă mơnŭ glai mơsĕ mơ̆n, ñu mă dăng mơnŭ mơ̆n, mơnŭ glai mơ̆n, mơnŭ ung mơ̆n. Lĕ ñu kiăng mă, hmâo gŏp mơnŭ ung djŏ mơ̆n. Ană mơnuih ƀuôn sang Đêga ta anai mơsĕ mơ̆n. Yuan ñu pô ñu ƀu dưi ngă sa mơta kơ tŏ ta mĕt wa. Mơ̆ng pă ñu thâo mă ană ƀuôn sang ta. Mơ̆ng pă ñu thâo tơlơi hơdip mơnuih ƀuôn sang ta ñu čang. Tơbiă mơ̆ ñu mă dăng ta pô yơh. Anŭn anai kơ mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui mĕt wa ah, mơi kiăng mơtă rĭm čô ană ƀuôn sang Đêga ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih. Brơi ih thâo. Yua dah bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Ih thâo, bruă anŭn lĕ, ih thâo laih tơm rơnŭk laih ană ƀuôn sang ta. Dŏ ngă hlŭn arăng, dŏ hăng arăng. Prăng, ta dŏ hăng Prăng mơ̆n yơh. Rơnŭk Prăng kiaŏ hĭ, đuaĭ hĭ. Mi dơ̆ng, ta dŏ hăng Mi mơ̆n, Mi đuaĭ hĭ. Yuan, ta dŏ mơ̆n, đuaĭ hĭ. Yuan Nam, Nguyễn Văn Thiệu, ƀu đuaĭ hlâo dih. Lĕ hlơi dơ̆ng, hơnai dơ̆ng, Yuan Cộng sản. Ih pơmĭn lĕ ñu dŏ sui mơ̆ng hăng ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn ră anai kơ mơi ayŏng adơi plơi pla ta hiăp brơi pơ mơi pơthai anai hiăp lu ayŏng adơi pơmưč mač. Đa đa lĕ hiư̆m pă. Yua dŏ hăng Yuan anai hmâo sa ƀao čut. Dŏ hăng Yuan anai hmâo hra ƀơ̆ng. Dŏ hăng Yuan anai hmâo dêh đĭ. Ih ƀuh. Pơ tơdah ta pơhiăp anŭn ta pơtăm pơmĭn lăng kơ dlô ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆ hă. Pơ Mi Prăng anai hmâo Yuan mơ̆ hă. Hmâo dêh đĭ hă. Campuchia, yua hmâo Yuan mơ̆ hă, ñu hmâo hra ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn hlâo ta pơhiăp ayŏng adơi mĕt wa, khă dah ih ngă bruă kơnuk kơna Yuan tơm hơblan hơtai ta mơ̆ Yuan pha, samơ̆ brơi ih pơmĭn hlâo. Brơi pơmĭn hlâo kơ tơlơi pơhiăp hlâo mơmah. Ih sơlun ih mơmah săn hlâo. Anŭn kơ ih thâo. Anăm brơi ôh ană ƀuôn sang, ană plơi pla ñu ñik mưč mač kơ ta pô. Tui kơ mơi ră anai ih ƀuh laih, lu yơh čô kâo anai ôh, lu mơnuih. Đa dŏ pơ Mi, đa dŏ Campuchia, đa dŏ pơ Thái, djăp anih, djăp čar. Yua kơ, yua mơ̆ng Yuan mơ̆n. Ta hmâo Yuan mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ta hmâo đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Dŏ ơi yă đưm đă dih rơmơ̆n pă. Ƀơ̆ng pơjơning, samơ̆ ta hmâo đuaĭ čar, čar rơngai. Pă ih kiăng nao, pă ih kiăng dŏ. Ih nao pơčơ̆ hmâo sa mơ̆ng kơnam ƀơ̆ng pơčơ̆ hmâo, hmâo ia mơñum pơčơ̆ hmâo. Anai rơnŭk anai ih lăng bĕ. Nao pơčơ̆, nao pơ ia. Djă ia mơ̆ng sang mơ̆ ih dưm mơñum. Ih ƀuh mơ̆. Nao pơtlĕ ƀu hmâo boh troh ƀơ̆ng ôh. Boh troh Yuan prai abih phun kyâo. Yua anŭn anai ayŏng adơi mĕt wa plơi pla. Anŭn ta pơmĭn mơ̆. Kơ ơi yă ta, ană ƀiă ta mơ̆ng anai pơ anăp. Ană čô ta. Ta anai tơ ta, tơ kâo pô anai thŭn anai ƀrư̆ kơ thŭn tha laih. Biă mă ih kơ kâo kiăng ngă. Kâo tha laih kơnơ̆ng kâo ƀơ̆ng huă mơñum jơnap. Ƀơ̆ng sương yơh anai yơh. Samơ̆ yua hơget lĕ kơ mơi anŭn đung anai nao bruă anai mơi thâo tơlơi hơdip ta mơi thâo abih ôh. Asar kâo anai djai, bơngăt kâo ană ƀiă čô čĕ hrĕ run kơ dŏ nao asar kâo luč tơ mơ̆. Samơ̆ tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn ta pô ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, mơi thâo abih ôh. Laih dơ̆ng ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ, ta hŏk mơak bơngăt ta dŏ hơdip nanao. Ta ƀu thâo abih ôh. Yua anŭn ta ngă bruă mơđung bruă ră anai lĕ ta hiư̆m pă hmâo tơlơi dưi đa lĕ, tơdah hiư̆m pă ƀing hmâo tơlơi dưi djai abih Yuan, ih kơ̆t ih hil Yuan. Ih hil mơ̆ng Yuan tơña kơ mơi anŭn. Anŭn tui kâo pô ră anai mĕt wa, ih ƀuh laih. Biă mă mơ̆ng đưm đă ră hlâo kâo pô ơi yă. Mĕt wa khua mơtuan tơ đưm hmâo hil kơ Yuan ôh, thâo khăp kơ Yuan. Ih ƀuh tơlơi khan đưm dih. Ñu trŭn Yuan, tuai Yuan, tuai Mi, tuai Prăng. Ta ngă pơkiaŏ hiam tơ ñu. Tơpai kă klă mơ̆ kă brơi kơ ñu mơñum. Mơnŭ. Boh mơ̆. Mă brơi kơ ñu ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Ta lĕ ƀing tuai. Ta mơ̆ hil kơ ñu, yua ta mơ̆ hil kơ ñu, ñu tŭ jum kơ ta, ƀu yua ta thâo tŭ jum kơ ñu. Samơ̆ ră anai ayŏng adơi tơña ta anai dơ̆. Či hil mơ̆ kơ Yuan. Ră anai ih ƀuh laih, rĭm ană ƀôn sang ta. Ta mơ̆ hil kơ Yuan. Samơ̆ ta mơ̆ hil kơ Yuan yua mơi đuaĭ yua kơ Yuan hil kơ mơi mĕt wa. Yuan kiăng pơrai, Yuan kiăng djai ta. Yua anŭn ta đuaĭ. Sang ta pô ta jao kơ ñu, ta pơnăng bơnai ta pô jao kơ Yuan mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ta ană ƀôn sang Đêga ta ƀu thâo hil mơnuih ôh. Tơdah ta hil Yuan ƀuh laih. Ană ƀôn sang Đêga ta hmâo sang krư̆ ta krư̆ Yuan. Yuan mơ̆ng miền Bắc tih ayŏng adơi mĕt wa. Ngă sang krư̆ ta krư̆ mơnuih ƀôn sang Đêga ta pô. Tơdah kâo lĕ ƀu djơ̆ ih sem lăng. Ih nao pŏk wơ̆t hră pơ tỉnh, pŏk wơ̆t hră trung ương dih, pŏk wơ̆t hră pơ xã pơ huyện. Ƀuh mơ̆ anăn Jrai ta kĭ nao krư̆ Yuan. Anŭn ta ih thâo mĕt wa. Anŭn mơi pơhiăp anai lĕ Yuan iâu anŭn mất lòng trước được lòng sau, lòng sau. Ih lăng yơh. Huĭ kơ mơi lĕ mă. Mơi thâo tơlơi anai lu đơi ih ƀuh, ih thâo mĕt wa. Samơ̆ ih ƀu kiăng hiăp, ih ƀu kiăng ngă hiăp pô, ih lăng mưč dŏng ayŏng plơi pla Đêga ta pô mưč. Ih ƀu thâo lăng ôh, kơ ană ƀiă ană čô ih hlơi ñu jing kơ dih. Tui kơ mơi pô bruă anai, yua mơi hiăp anai mơi kiăng ngă khua. Yua mơi hiăp anai kiăng ngă pơtao, yua mơi hiăp anai kiăng pơjing mơnuih hă, mơ̆. Mơi pơhiăp anai ruă ruai anai kiăng klaih čun. Hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, hăng tơlơi gêh gal tơpăn mơnuih. Bruă djơ̆ lĕ mơi lĕ djơ̆, bruă ƀu djơ̆ lĕ mơi lĕ ƀu djơ̆. Samơ̆ cộng sản ñu hil pơmă kơ mơi, ñu hil pơmă ñu kiăng ngă kơ mơi ñu ƀu dưi ôh. Hiư̆m pă ñu yua ană ƀôn sang Đêga ta yơh pơñik kơ mơi pơ anai. Ƀuh. Ñu ñik kơ mơi pơ anai kiăng mơi rŭng tăp năng sang anŏ ană ƀiă mơi pơ plơi pla dih tăp năng ayŏng adơi, ơi yă mơi kơ ngă nao wê gơ̆, nao pơčut gơ̆, tăp năng nao mă gơ̆ pơ xã čăm ƀing gơ̆ ƀuh yơh. Biă pơ tỉnh, biă trung ương anai čăm ƀing kơ đa. Yua kơ pơhiăp pơ anai. Samơ̆ năng mơ̆ ih lăng tơlơi anŭn. Samơ̆ ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta Đêga ta lĕ, mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta yơh chia rẽ. Ta yơh phá hoại. Ta yơh gây rối, gây rối ñu lĕ. Ih ƀuh. Ih ƀuh mơ̆ kơ ta gây rối kơ ñu. Tơdah ta gây rối kơ ñu, ñu dưi dŏ hăng ta mơ̆ hă. Ta khăp kơ ñu biă mă mơ̆. Tơdah ta ƀu hil kơ Yuan ôh. Či ƀai ta ƀu hil Yuan, ih lăng bĕ. Tơdah ta hil kơ Yuan ƀuh laih ta krư̆ Yuan. Tơdah ta djai Yuan ƀuh laih, ƀuh hră ƀôn sang, hră kâo anăn kâo anai ta kĭ anai djai Yuan. Ƀu ôh. Mơ̆ng đưm mơ̆ ta hmâo djai Yuan ôh. Laih dơ̆ng lĕ lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lĕ, anŭn ƀu djai Yuan anŭn, Yuan pơgŏ kơ Yuan tuh ia ƀâo brŭ anih să ia mơta anŭn. Anŭn ană ƀôn sang kơ ƀu hmâo ia mơñum. Anŭn ană ƀôn sang nao čơloh mơñum găp dua čô. Găp tơm čô đôč djai mă. Hiư̆m pă. Nao krư̆ hơtŭt ană ƀôn sang ta hơtuh čô. Pơ ƀing djai pơ đang kơphê pơnah pơdjai đang kơphê. Djai rŭt kuai pơ ia. Pơdjai pơtlĕ ƀu tĕk ôh anŭn. Tĕk mă tơlơi hơtuh čô dih dŏ krư̆ dih anŭn. Yua đưm lăng tơlơi soh ayŏng adơi met wa ta ƀu yua pă Thái anai tơ Y Quynh ñu lĕ khủng bố, Iraq ñu lĕ. Lĕ pơ Mi tơ khủng bố mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ta mơ̆ tui lŏn ala ta pô anai lĕ ta tơ khủng bố. Pơ ñu ih ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang. Hmâo mơ̆ ană ƀôn sang ta lĕ ñu dŏ mơ̆ng đưm đă hlâo ñu lĕ ta lĕ kơ ñu mơnuih khủng bố. Hmâo mơ̆, ƀu hmâo ôh. Wơ̆t ƀing rơgơi kơnuk kơna met wa khŏm tŭ tơdŏ čar ta ñu dih. Wa mơthŏm dŏ hơdip hlâo dih kar kaĭ mơ̆n. Laih dơ̆ng ră anai mục sư ih hin. Anai rŏng, ƀuh mơ̆ ñu lĕ ƀing Yuan anŭn khủng bố. Ih sem lăng ƀu ƀuh. Ta khăp kơ mă kơ ñu mơ̆n. Ană ñu keng ñu dlom pơgah ană ƀôn sang Đêga ta rông kơ mơ̆n. Ñu gơ̆ ngă kơ ta mĕt wa. Yua anŭn brơi kơ ră anai ană ƀôn sang Đêga ta Yuan pia hãy động não đi. Brơi ih lăng bĕ. Gơ̆t lĕ pơhiăp gơ̆t bruă mă. Yua dah thŭn blan anai ih ƀuh laih. Kơmơi thâo, hrơi gơ̆t či truh, blan bơ̆n či jing. Tơdah mơi lĕ kơnh ƀôdah mơgi. Lu ană ƀôn sang ta pơdjai dăng ta pô. Yua kơ bruă kơđi čar anai lĕ ƀu kiăng tơlơi pơdjai dăng kơ ôh, ta mơnuih djuai ƀiă. Ta kiăng hrŏng, tơpul ta sa ia, ta kiăng djă mă akan, ƀu djơ̆ ta kiăng mă ia, ta sa ia akan ôh mĕt wa. Yua anŭn ta mă bruă kơ ană ƀôn sang kiăng pơhơdip kơ ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ kiăng pơrai ană plơi pla. Tui kơ mơi pô, mơi pơngăt ôh lu arăng lĕ kơ mơi, lui ƀĕ hiăp, cộng sản kiăng mơdjai gih, cộng sản ƀu mơdjai kơ mơi ôh. Ră anai mơi răng ană ƀôn sang Đêga ta đôč pơngăt ană ta pô đôč ră anai. Ih ƀuh mơ̆, riêng Thái anai, ƀuh mơ̆, tơl lăm rai, hmâo rai ôh. Hlơi ñu rai, ñu brơi, rai lĕ lŏm anai yơh. Laih dơ̆ng Y Lương anai. Kơ Dak Lak ƀu dơ̆ng Jrai ta rai. Yua hơget ñu ƀing ñu ƀu rai. Hiăp mă ƀing ană ƀôn sang ta rai, ƀu năng hiăp hăng ta ôh. Ƀu djăp tui čuăn hiăp ta yom ñu Jrai ñu Đê mơ̆n. Ƀu hiăp hăng ta ôh. Ta ƀu kiăng hiăp ñu. Brơi wơ̆t ƀing tơlơi brơi. Anŭn kah ta thâo đối thoại hăng ñu, hiăp hăng ñu. Yua hơget ngăn lý do ta đuaĭ pơ Thái. Yua hơget đuaĭ nao pơ Mi. Yua hơget lui sang anŏ. Tơbiă mơ̆ng ñu mă lŏn ala ta. Kiaŏ čăm ƀing ta mă krư̆ ta lu ayŏng adơi ta djai sang krư̆, pơnah djai hĭ kơ ta. Đa djai pơtlĕ djai pơtlô, ih ƀuh yơh. Tơ kơ kâo pô anai tŭm khưl krư̆. Lu ayŏng adơi ƀing čô kâo lu ayŏng adơi ta krư̆. Đa 10 thŭn, đa 21 thŭn. Đa tlâo wơ̆t krư̆, pă wơ̆t krư̆. Hĭ kơ năm thŭn. Anŭn samơ̆ tơña kơ ta ră anai yua hơget kơ hil kơ Yuan. Gơmơi ană ƀôn sang Dega ta mơ̆ hil kơ Yuan. Yuan hil kơ mơi. Kiaŏ djai mơi, mơ̆ đuaĭ čơlah čar, đuaĭ čar dih čar anai. Ană Jrai pơ Dega ta thâo hil kơ Yuan ôh. Anŭn anai ƀing gah luật quốc tế lĕ ră anai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ Yuan. Ñu tŭ hăng tơlơi phat kơđi, hăng tơlơi geh găt lăp phiăn mơnuih. Anŭn tŏ mơ̆ rai mơ̆ng gih, ta ih sem lăng tơlơi truh kơ Yuan anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng ană ƀôn sang kơ ñu, ƀuăt kơ khua kơ ñu pô, ƀơi anih kơ hội Mi. Anŭn Jrai New Free mơčih kơ tơlơi ră tơlơi, bơni ta ƀăn lăn ala, ih sem lăng, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng mơnit wa. Bơni ta ƀăn lăn ala khăp ih sem lăng.